Ercinova'dan merhabalar. Bugün neler yaptık? Merhabalar, bugün çok farklı ürünlerle geldik. Şu şekil gördüğünüz gibi hazır yılbaşı da yaklaşıyor. Böyle bir ambiyans katması için içerisine telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. Ve bu şekil masaüstü bir ambiyans oluşturmak için şu şekilde farklı renk kombinasyonları da yapabiliriz. Küçük böyle aksesuarları var. Onlardan da yardımcı olabilirim. Şu şekil ya da üzerlerine vesaire. İlk ürünümüz buydu. Bugün ikinci olarak bir arkadaşımıza da bu şekilde stres anahtarlıkları yaptık. Onları teslim edeceğiz. Böyle uygun yollu klik anahtarlık gibi diyebilirim. İkincisi de şu şekil. Şöyle. Bunda da şu şekil. Bu da gördüğünüz üzere yine uygun klikli anahtarlık. Burada da ikincisi böyle eski yapbozlar gibi bir anahtarlığımız var. Bunların klik tuşları gelecek. Onları takıp arkadaşımıza adetli olarak teslim edeceğiz. İyi günler.